Falle bod chi wedi gweld hwn o'r blaen. Triagl lemon. Ac mae'n tyfu ar ochr hewl. Mae'n aelod o'r teulu mintis. Chi'n gallu gweld bod nhw'n debyg iawn mewn golwg. Ac os nad ych chi'n sicr o'r gwahaniaeth rhwng mintis a triagl lemon, gys da chi'n neud yw roi gwasgad i'r dail fel hyn, ei arogli, ac os wyth gwynt lemon, triagl lemon yw e. A ble mae hwn yn ddefnyddiol yw fel rhywbeth i helpu chi gysgu. Dyle tamed fel hyn mewn dŵr berw a thamed o fel neu siwgir rhoi noswaith dda o gwsg I chi. Os ych chi'n dod ar draws y gair balm neu triagl mewn cysylltiad â phlanigyn, mae'n golygu bod e'n fendithiol. Ac er bod hwn yn edrych fel hwn yn tyfu ar ochr hewl, wedyn cael ei ystyried yn fendithiol I bobl.